Makita ka, e. Ay. Sound. Hello. Sound check. Sound check. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Viva Apung Tiago! Viva Apung Tiago! Pasalamatan taya pu ing Apung Ginu, kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kafiestan ning kekatang patulunan, i Apung Tiago. Makanyan mu naman, abayan yu ku pu king pamipasalamat king Apung Ginu, king regalu ning kasuyuan anting pari. Mananu na sanang kapamilatan na niting kasuyuan, akit kung masalese nung ninu ing Apung Ginu king bie ku. At bantang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, king katahimikan, ngeni ganakan tala ring agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu. Uling mikasala kami keka, Ginu, pakit me kekami ing pakalulu ampon lugud mu, at ibie mu kekami ing kaligtasan mu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, paliling maragul, ligaya. Ginung Dios, Haring banua, ya sika Ibpang mayupaya. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kaya kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamibubu ning nuan a apostol Santiago king daya na, birian mung mipabanalan ing kamumulan nang binunga ning obra ding apostol mu. Ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mu, mirinan yang tetagan king kasalpantayanan a pepatutuanan na niting apostol, at alang-alang mu rin king pamamilatan na, miyatdanan ya sana king maragul a lugud mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Ing anti kaniting pibandian, darala mi ya, antimo wari karing lulanan a kapsa, ban makilalang masala, king ing anti kaniting e makanyan-kanyan a upaya, king Dios manibatan at e kekami. Makapadurut kekami ing miyayaliwang kaligaligan, dapot e ke bitasang mabibigu. Agyang ala keng akakit a lunas karing problema mi, e na ke man milalako pag-asa. Dakal la ring kasalang a lulupig kekami, dapot e kami bitasang kawawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit, dapot e na ke man alilipul. Kapilan man at nukarin man, darala mi karing katawan ming mayna ing kamatayan nang Jesus, ban kanita ing bie na milantad naman king katawan mi. Wa, kabang mabie kami, minganganib kami aldo-aldo king kamatayan, alang-alang kang Jesus. Ban kanita, king katawan ming matbud, ing bie nang Jesus masala yang milantad. Nanu pa ta, kabang tatalab ing kamatayan kekami, gugusal naman kekayu ing bie. Dapot anti ning atyu naman kekami ing diwa ning kasalpantayanan a babanggitan ning kasulatan, meniwala ku, inya sa't migsalita ku. Ikami maniwala kami, inya sa't magsalita kami naman. Ngening balu mi king ing pangasubling mebie nang Ginung Jesus, pasublian na kaming mie kambe nang Jesus, at idala na kami kayabe yu king arapan na. At iting sabla pawangan para king kapakinabangan yu. Kanita, kuntoru darakal ing grasyang mipagkalub karing tau, lalu naman miraragdag ing kasalpantayanan king ikaligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Tutuki tamu pu. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. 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 Inyang binalik no ning Ginu ding bihag ning Zion, balamu wari maninap kami. Kanita king sagakgak, mengapnu lang asbuk mi, at ding dila king pamagsaya mi. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Kanita sinabi ra busal ding bansa, mikakaragul lang depat ning Ginu para karela. Mikakaragul la pin ding depat na para kekami. Masaya kaming e mu nanu. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Ibalik mu ing masanting ming kapalaran, O Ginu, kalupa ning danum a darabulbul king ilang ning mauli. Detang tatanam mipnung tangis, mupul no man mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Agyamang labas lang tatangis, magdala karing bining isalbag na. Muli lang mipnung tula, mamusan king pupul da. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Inya ngeni, e na kayu aliwang tau o dayuan. Memalen kayu ngan kalupa da ring sablang pinili ning Dios, at galame na kayu ning familia ning Dios. Metung kayung dake na ning edifisyung makatalakad babo rang pundasyun ding apostol ampon propeta, at ing batung pamuntuk yapin kabud i Kristo. Ing kabilugan a edifisyu, misukung-sukung ya uli na, at ding sablang dake miyuyubug la, anting metung a banal a templu king Ginu. Kayagum na, ikayu man, kayabe kayung maging dake na ning metung a pakasautan ning Dios, king kapamilatan ning Espiritu na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya kanita ing asawa nang Zebedeo, kayabe na la ring adua nang anak. Dinuku yang malalam arapan nang Jesus, atin yang buring pakisabing mayap. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing malyari kung asuyu keka?" Mekibat ya ing babai, "Sana pu, rening adua kung anak, paluklukan yu la king mingatba kekayu, potang miras na ing kekayung pamag-ari." "Mekad e yu balu ing aduan yu," nganang mekibat Jesus karela. "Agyu yu kayang minum king kalis a malapit ku nang inuman?" Mekibat la, "Opu, agyu mi." "Wa, king kalis ku minum kayu pin," nganang Jesus karela. "Dapot ala yu kanaku ing upayang mamili nung ninu ing ilukluk king banda kung wanan at king banda kung kaili. Deti mangaintulid la karetang tulduan nang Ibpa ku." Inyang ding 10 dimdam da iti, mimua la karing mikapatad. Inya i Jesus, inaus na lang makatipun king arapan na at ngana karela, Balu yu king ding pekapun ding Hentil, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da ila ring mapalyari buri. Iti ngeni e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu, bisa yang maging maula busal yu, sukat ya ing sumuyu kekayu. At ing ninumang bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau, a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya, at midaun king bie na para king ikayatbus ding dakal. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a abak mu naman pu karing kayabe kung pari, lalung-lalu na pu kang Father JP na mag-anniversary pu ngeni king pang-ordain anting pari. Palakpakan tayu pu i Father JP. Happy anniversary, Ama. At masaya at mabasang fiesta kekatamu ngan pu. Pasalamat tamu king Apung Ginu at maski makananu, alabas taya iting kapagmasusyan kafiesta nang Apung Tiago kekatamung patulunan. At ing kamatutuanan pu, migbotas ku man, bala ku ating pandanum keti kai, at magbakal ku naman pung goggles, nung sakaling magmisa tamu underwater. Pero pasalamat tamu pu king Apung Ginu, maski makananu, makanini pu. Okay. Atin ku mu pung buring ikuwentu kekayu, metung yang paninap na apaninap ku pu aduang Domingo bayu ku muli keti ibat king States, bayu mete i Idang Telo. At naku pu kasuelu kening paninap ku, e ku migising mipapawas, nune kampante ku ampong payapa ku, kaybat na pu ning paninap. Ini pu ing paninap. Bisa kung mibalik Betis. So, mig-drive ku papunta Betis. Oneng keng paninap, karas ku pu keni king bungad, ikit ku bilbalde ing dalan, gagawan de. So, e ku midalan. So, liku ku pu, balu ke ing shortcut, ngaku king sarili ku. Miras ku pu keng saskup yang lalati ing dalan, megi yang masukal, anggang e na ku midalan. So, kinuldas ku, maglalawe ku, ala kung ikit tau. Mapta menakit ku pung malating kubu, kaybat ating linwal babai. Malati ya mu pu, kulor ya man brown, e makaing malagu, pero atne kapayapa, atne kakampante lupa. Ay, ana, Among, tukian da ko pu, balu ke pu ing papunta pisamban, ngana kanaku. So, tinaid na ku pu, mibalik kami, dumalan ke keng metung tete kanyan. At ita pung tete, kaya gawa ya mung hollow blocks, balbal-balbal, tabla lang sira-sira. Anyang lalabas ku, balang kai, mitalubu ku, mabasa ku bitis. Akasalubung ke ing metung matua, lilipat ya naman tete, atne kakampante, e ya man mababasa bitis. Kaybat tinuang neng gamat na kanaku, mekeni tung sopan da ka, ngana. At sinopan na ku pung linipat masalese king tete. Kalipat pi king tete, ngana ning babai, Among, atyu tana keng pisamban, ngana. Linawe keng pisamban, e man pisamban ini, ngaku. Pero lupa yu pung matas a eran, papunta king kampanaryu. At ayalata ke, aliwa man ing pisamban Betis ini, ngaku. Pisamban yang Guagua ini, ngaku, makanyan. Kaybat ngana pu kanaku ning babai, o sige pu, Among, makuan na ku, magtinda ku pa pung buku, ngana. At likuan na ku ning babai. Kaybat kabira-bira, ikit ke pu ing kekatamung bayung Santo Papa, Pope Leo XIV, ausan ne ing buung Santa Iglesia. Pero magtaka ku, aliwa ring cardinal o obispo o pari ilang ausan na. Deng ausan na king metung a pulung, ila pin deng pung volunteers keng pisamban. Deng manguskus lamesa, deng mangayak bulaklak, deng maglinis pisamban, deng mamuklat pasbul pisamban. Ila ring bayung iglesia o balayan ing ausan na ning Santo Papa. Kaybat na pu nita migising ku. Tutu pu ini. At naku kakampante, aku pin, e ku man mangalgal, kalupa da ring aliwang paninap, e ku man mipapawas. Kinuwentu ke pu karing mapilan a kakaluguran ku ining kuwentu. At sinopan da ku pung mig-interpret. Ngana, ika ngana, aliwa mu pu aku. Ita mu ngan, atin dang kapagnasan mibalik Betis. Muling pasibayu Betis. Oneng, e na pwede. Aliwa ne ing dalan, aliwa ne itsura ing dating dadalanan mu. Ninu itang sinalubung babai kanaku? Alang duda pu ninu ing babai ngeni, maniwala ku pu, wa pin ing Birhen. Kulur yang brown, uling balu ku pu, brown ya ing Our Lady of Guadalupe. Well, Guadalupe, Fatima, Lourdes, ya naman. Sinopan na kung mibalik papunta king pisamban. At simple ya mu, uling magdinda yang buku. Ninu ing sinalubung lalaki kanaku para milipat ku keng tete? Ala na pung aliwa, nune i Santiago. Balu ke pu i Santiago, ikit ku ne minsan keng paninap, inyang bayu ku pu maopera, talagang ikit keng arapan lupa. Akuwentu ke pu ini, ining metung, karening metung matuang kakaluguran ku keni Betis, ana, amo ngana, map ka pa, ikit mu ne i Santiago. Ikami, daramdaman mi ya mung mangabayu. Ika kasuelu mu, ikit mu ne. So, nanu pung basa ku kening paninap a ini? Adua pung punto. Mumuna ini. E pu kakalinuan itang kaybat na ning lagyu nang Santiago Apostol ngana. Santiago Apostol. Ing apostol buri nang sabian mituburan, pepadala na ning Ginu. So, metung yang maglakbe, uling inutus na ning Ginu, metung yang peregrino, kalupa nang Santiago. I Santiago ing minunang diling tinupad keng utus na ning Apung Ginu, ume kayu king mabilug a yatu. I Santiago ing minunang miglakbe, linakad, ban neng ipasyag ing mayap a balita ning Ginu. Itamu ngan pu maglakbe tamu, keti king bie, itamu ngan lalakad tamu. Aku pu mismu, karakal ku na pintan kaya. Pero aliwang klaseng pamaglakbe ing aus nang Santiago, ing aus na ning Ginu. E ya maglakbe king aliwang lugar, nune aliwang panlalawe king bie. Maglakbeng papunta aliwang paralan ning pamanyuyu karing kaparang tau. Ini pu ing tune malalam kabaldugan kayausan ning pamaglakbe tamu ngeni. E munta keng aliwang lugar, nune munta ka, akit me ing aliwang paralan ning pamanlalawe king bie at king metung at metung, aliwang paralan ning pamanyuyu king Dios at king kayang balayan. Ngeni ku pa mu pu aminan ini. Bali pu, nyang atyu ku keti, maski pa nyang bayu kung pari, sasamasan ku ring homilya ku, magsadya kung talaga ring homilya. Pero aminan ku pu, para kanaku la mu. Sasamasan ke ing homilya ku, ban kanita sikat ku, ban kanita kilala yu ku, ban kanita mikalagyu ku. Nung manggagawan ku ini para king Dios, siguru pu, 5% mu o 7% mu para king Apung Ginu. Kaybat ku pung meopera, ikit ku ita. E mu dapat para kanaku, nune e gana-gana para king Dios. Aliwang klaseng panlalawe. Bali pu kanita, e ko man kakilala reng kapatad ku. Anggang inyang bayu ku maopera, e ko man kilala, e ko man akakayabe, e ko man. Ini pu kaybat ku meopera, neng kai abe ku la, neng kai tuki ku la, neng kai lumual kami, man ke kilual. Ngeni ku pa mu pu akikilala. Maski ring kakaluguran ku. Kanita ikaw maluluklukan, ngeni ku pa mu pu makiluklukan karela, akakwentuhan, talagang akilala ku la. Ini pu ing klaseng pamaglakbe, panaus na ning Ginu. Anya pu keng ebanghelyo ngana. Kanita ing isipan yu, reng malapit kanaku, reta makalukluk keng wanan ku, reng makalukluk keng kaili ku, ali, ali, ngana. Ing tunay malapit kanaku, retang talagang susuyu, magpakumbaba, biasa magsakripisyu para karing aliwa, nu ya man makalukluk. Ing tune pamaglakbe, e ya keng metung a lugar. Ing tune pamaglakbe, pamaglakbe yang papunta keng pusu, papunta king Dios, ba tayang lalung akilala at panamdaman. Amen. Amen. Kadua pu, ing Birhen. E me adayu ing Birhen kang Apung Santiago. E me alako ing Birhen kekatamu, king kekatamung kasalpantayanan. Maragul yang bahagi ing Birhen king bie tamu. Ngaku pin pu, Fatima ya, Lourdes ya, Guadalupe ya, metung ya mu. Pero pati ing Birhen pu, aliwa papakit kekatamu. Ala na itang dating imahen tamu na mala-Birhen lagu, mahinhin datang, tahimik, sobrang lagu, maputi. Ali, pepalto ya pu kanaku, brown ya kulor, magdinda yang buku. Aliwa ya datang ing Birhen a ini. Panupaya yu pu, ibie kung alimbawa, mengari pu ining retablo tamu, mengari ining pisamban tamu. Pag maragul taya ini, sisesen taya, babanten taya, e taya buring matagin, basta atin mesira, agad tayang pagawa. Pero, aliwa mu ing leguan ning pisamban tamu, ing tune heritage. Ing tune heritage tamu, aliwa mu ining retablung akakit tamu pag maragul tamu, aliwa pu. Ing tune heritage tamu, nung makananu tamu pung misasanmetung at mikakalugud, pauli na niting retablung a iti. Ing tune heritage tamu, makananu tang mitmung kababan, pagmayabang ing metung at metung, ali pagmayabang ing sarili. Ing tune heritage tamu, wa pin pu ing kababan, ali nung makananu kang miangat karing aliwa, uling biasa ka, ali nung makananu kang sikat karing aliwa, ali pu. Nung makananu kang mitmung kababan, susuyu, makisanmetung, makiantabe king balang metung at metung. Ini pu ing mensahe ning Birhen kekatamu. Ala king leguan na, atyu ketang pamanyuyu nang mitmung katapatan at kababan king Dios at para king metung at metung. Fiesta na pung Apung Tiago ngeni. Sasabian tamu, e kompletu ing fiesta nang Apung Tiago nung e mabasa. At parati ya pin mabasa. Although maluat ne pung e lulbug ining pisamban, parati yang mabasa. E kompletu ing fiesta nang Apung Tiago nung alang uran, nung e mabasa. Balu yu pu, keman bie tamu makanyan pu. Anggat e ka mabasa, anggat e ka miburakan a bitis, anggang e ka mabasang mabasa, e me aranasan ing sarili mu at ing tune Dios at i Santiago king bie tamu. Amen. Credo in unum Deum. Pepatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Sasalpantaya ku. Pakamalan kung kapatad, i Kristo, kaluguran ne ing banal a kapulungan na, antabayanan ampon ingatan ne kapamilatan ding apostol, uli nita, marap tamu kaya king mitmung kapanaligan at ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a kapulungan ning Dios, ban ing Ginu antabayanan ne ampon ipanwalu ne king kapamilatan tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang tau ning mabilug a yatu, ban ing Ginu pisanmetungan na la king kapamilatan tamu, king kapayapan ampon kametungan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapatad tamung atyu king pamangailangan, ban ing Ginu saupan na la king kapamilatan tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sarili ampon komunidad tamu, ban midaun tamung katanggap-tanggap a sakrifisyu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios ning lugud, santungan ampon sikanan mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning banal a kapulungan mu, at ipagkalub mu kekami ngeni ing aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya harapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, wasan mu kami sanang malinis king makakabus nang binyag ning pamailasan ning Anak mu, ban kaniting kapiestan ning Nuan a Santiago, ing mumunang diling apostol a birian mung minalduk king mapait nang kalis ning pamailasan nang Kristo, adaun mi ya iting sakripisyung makaligaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ika ing pastul ming alang angga, kapilan man e me painggulutan ing kekang kawan, nune bagkus parati meng ingatan at ipanlualu, kapamilatan ding nuan mung apostol, ban keta mipanibalan ya karin mu ring talapanibala a kekang tildu kaya, ban misundu king obra mu antimong pastul na. Uli nita, kambe ding anghel at arkanghel, at kagum ding sablang upaya ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngami ngan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan, matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, panigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami, king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Pahayag mu ya, Ginu, pahayag me ing pangasubli mung mie, iti yang papasyag mi, angga na ing datang kang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikapmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, ampon maligaya mung martir, kambe nang Santiago, at ding sablang banal, a pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu, i Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino at i Pasiano ring obispo mi, ding sablang obispo, pari, lalung-lalu na i Among John Paul, magmasusi king kayang anibersaryu, ampo i Apung Eloy, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut, ding kapatad ming meyaun a bie, at ding sablang keka mematula, ampon memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa. karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manga man, king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Bakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan? Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakias me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming banal, saupan na kami sana ning Apostol Santiago, king pamamilatan na, ngening tinggap mi yang mipnung tula ing banal mung sakramento bilang pagmasusi king kapiestan na, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli, atin tamu pung second collection at atin tamu pung mapilan a kapabaluan. Mayap a oras pu, kambe na pu reng kayabe kung Fiesta Committee 2025, magpasalamat ke pu kekayu kareng kapu sinuporta kareng aktibidades mi pu, at kareng pu pung daratang a aktibidades. Ngeni pu kayari na pung migbendisyon, mayap a oras pu, Among, sorry. Kayari na pung migbendisyon ri Among, yari misa, agkatan da ko pu king BUB, atin ta pung ditak salo-salo, mig-prepare ke pung breakfast kekatamu ngan pu. Dakal pu salamat. Ngeni pu, mikanta tang metung a dalit, parangal king kekatang patulunan i Apung Tiago. Bayu ke pu ibie ing tauling bendisyun, dakal pung salamat king pamakiabe yu pu kanaku kaniting kaurasan ban pasalamatan ing Apung Ginu kaniting regalu ning kasuyuan anting pari. Dakal mu naman pung salamat kekayu, Amongs, king kekayu pung pamakiabe. Ipakilala ku la pu, ne, agyang balu yu na la pu, i Among Gian, ing kekatamu pung dating parochial vicar. Atsu pu ngening resident priest karin king Holy Rosary Angeles. Kaybat pu i Among Jefferson Bacani, ing kekatamu pung superintendent karin kekatamu pung eskwela. I Among Marvin Dizon, ing spiritual director na pu ning Theology Department king kekatamu pung seminaryo. I Among Rao, ing kekatamu pung dating kura paroko, ing kekatamu pung megomilya. Among, dakal pung salamat. Among Maverick Pelayo, resident priest pu karin Holy Rosary Parish, Angeles. Kaybat pu i Among Jonathan Sison, ne, metung ya pung sumaskan, ne, kabalen. Among, dakal pung salamat. At karen pung kaklase ku, Among Joed, ing vice rector na pu ning katedral, at Among Red, ing direktor na pu ning Munting Tahanan. Dakal pung dakal a salamat. Kekayu ngan pu, deng kanakung pamilya, kakaluguran, atsu pu keni, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. At siyempre, deng pung kekaming kening taga Betis, ne? ever supportive Betiseños. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Ing Ginu telakad na kayu babo rang pundasyun ding apostol, bendisyunan na kayu sana alang-alang king kabanalan ampon panalangin da ning nuan a apostol Santiago. Amen. Ing Ginu pigkalub na kekayu ing turu ampon alimbawa da ring apostol, lalam dang kayampunan, maging talapatutu na kayu sana ning Dios karing sablang tau, ngeni't anggaman king alang angga. Amen. Maging matatag sana ing kasalpantayanan yu pauli ning pamanwala yu king turu da ring apostol, king kasaupan ning karelang panalangin, pangintuliran yu sanang miras king alang anggang balayan, karin king banua, ngeni't kapilan pa man. Amen. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mitaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Viva Apung Tiago! Remiel, piblasan yu rin.